Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning June lai shata 19 shana shiga ni hpe ngai Shayi Christina na tishna dang dun sa wa na re. Wunpawng mungdan shang naw hpyen dap KIA masat 6 dap ba, masat 9 dap dung makawp maga ginra Hu Mung hte Namhpak ga lapran Kawng Ra bum hte Namhpak ga hpyen dap, dap shara lahkawng kaw June lai shata 18 ya shana daw, hkying 4 minit 20 daram kaw na KIA hte KPDF pawng hpawm hpyen hpung ni sa htim gap gasat ai lam na chye lu ai. Kawng Ra bum kaw nga ai Hkalaya 241 hpyen hpung ni hpe KIA hpyen hpung ni sa htim gasat ai kaw nna, gasat gala byin ai ten Namhpak ga kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem ni sanat kaba gap shadam ai majaw, Zup Ra mare hte Hu Mung mare ni kaw hkrat ai rai nna, Kawng Ra mare na mung shawa nta langai wan hkru nna lahkawng hten za mat ai lam na chye lu ai. Kawng Ra gasat poi byin ai hta Myen hpyen gumshem dap ni si hkala machyi sum masha law ai majaw, ndai laman hpyen masa laja lana ja hkat wa mai ai lam shawng lam lip nga salang langai shana wa ai kaw na na chye lu ai. June lai shata 19 ya shani Lashu kaw nna teng mawdaw ni lung wa ai majaw, majan grau nna laja lana byin wa na hpe mung masha ni hkrit tsang nga ai lam shi sawk kalang tang madun da ai. Mungmyit Sanli ginra, Namhpak ga kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 123 kawn June lai shata 18 ya shana hkying 5 jen aten daram hta, mung masha nga ai mare kahtawng ni de laknak kaba gap bang ai majaw, Namhpak ga Zi Dabang mare na mung mare masha marai langai si sum mat nna marai masum hkala hkrum mat ai lam na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gap dat ai laknak kaba si ni, Zi Dabang mung masha dum nta lahkawng kaw wa hkrat kapaw ai hta, hpaw mi kadu hkawn na asak 47 ning, shadang lahpai Nawba asak 16 ning, shadang lahpai Brang San Awng asak 9 ning, sara num Mary Seng Nan asak 21 ning kaw myawk si kyap wa hkra nna, asak 16 ning re ai shadang lahpai Nawba gaw grai hkala sawng nna, shana hkying 9 daram hta Kutkai si rung kaw asak si sum mat ai lam na chye lu ai. Mungmyit Sanli ga ginra hta June lai shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni hpyen shamu shamat chyinglau hkawm ai lam law wa ai majaw, KIA hpyen dap ni hte gasat poi jahkring hkring bai byin wa ai rai nna, mung mare masha ni nga ai mare kahtawng ni de Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaba hkrum mara gap bang ai majaw, mung masha hkra hkala hkrum ai manghkang ni mung dingyang byin nga ai re. Lai wa sai June lai shata 9 ya shana hkying 7 daram hta mung, Namhpak ga Myen hpyen gumshem dap ni Nahpai mare maga de laknak kaba gap bang ai majaw, asak 19 ning re ai Kadung Bawk San hte asak 9 ning re ai Kadung Seng Jin hkra hkala hkrum mat ai re hte Myen hpyen gumshem dap ni kawn, ya na zawn mung masha nga n nga n yu ai sha, mare kahtawng ni de laknak kaba hkrum mara gap bang ai majaw, ginra mung masha ni hkrit tsang maja lasha nga ra ai re lam, shi sawk kalang tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap hte gasat gala majan byin ai hta, asak ap nawng masai PDF share shagan ni, Myen hpyen gumshem dap hpe n ra sharawng, shawa ninghkap n-gun madun ai hta si sum mat ai share shagan ni hpe myit dum hkungga masat masa ai hku nna, June lai shata 19 ya shani Hpakan ginra nga mung masha ni kawn n-gun madun lamang galaw ai hpe chye lu ai. N-gun madun ai lamang hta KIA, PDF, NUG hpe madi shadaw ai jai uhpung ni kaw nna mung masha ni hpe woi awn zinlum ai lam hta grau nna, awng dang lam lu la na matu hte gasat poi shagu hta awng padang dip la lu na matu tsun marawn n-gun madun ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, shawa n-gun madun lamang ni hta shang lawm ai mung masha ni hpe rim adup zingri ai lam ni galaw wa ai sha n-ga, Hpakan ginra up hkang rung kawn mung shawa ninghkap n-gun madun ai lam n galaw na matu tsun jahkrit da ai majaw, Hpakan ginra hta lai wa sai February shata laman kaw nna shawa n-gun madun ai lamang ni gan jahkring kau ai hpang, June lai shata 19 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni a lata kaw hkrat sum mat ai share shagan ni hpe myit dum ai hku nna, jahkrit shakyang re ai kata kaw mai byin ai hku shawa n-gun madun ai lam bai galaw hpang nga sai re lam, shawa n-gun madun ai hta shang lawm ai ginra masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa asuya daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Hpakan ginra mung masha ni gaw shawa ninghkap n-gun madun ai lam hpe dingyang galaw nga ai rai tim, ya aten du hkra, hpa laklai wa ai lam mung n nga shi ai hte, Myen hpyen gumshem dap ni gaw Hpakan ginra kata hpung lai, internet lai ni hpe pat shingdang dingbai dingna jaw shatsang nga ma ai re hpe chye lu ai. Myitkyina kaw nna Gangdau yang maga de hkawm sa wa ai mung masha jawn ai mawdaw langai, Julai shata 18 ya shani Jabu Sama lam numshe mayan, gasap poi byin ai shara makau kaw wa du ai ten, sanat pala hkra hkrum ai majaw, dai mawdaw hta jawn ai mung masha marai lahkawng hkala sawng mat ai lam na chye lu ai. Myitkyina mawdaw lam ntsa Jabu mare kaw du zup nga ai Myen hpyen gumshem hpyen hpung ni, Sama lam numshe de pru hkawm wa ai hpe, masat 254 dap nawng dap dung makawp maga ginra kata na, KIA hpyen hpung ni kawn, hkap shingla gasat ai kaw na laja la na, gasap poi byin wa ai ten, gap hkra hkrum ai re lam chye lu ai. Sanat pala hkra hkrum ai yan gaw Miwa la langai hte, ga byan hkan nang ai myu shayi langai rai nna, ga byan hkan nang ai myu shayi wa gaw, grau hkala sawng mat ai re hpe chye lu ai. Myitkyina Manmaw mawdaw lam lapran hta Julai shata 8 kaw nna, gasat gala byin nga ai majaw ndai lam hta hkawm sa ai mung masha ni yawng, sadi hkan sa ra na lam ni hpe Julai shata 4 ya shani lik nga ai up hkang rung kaw nna, sadi jaw ndau ai lam mung nga ai re. Ndau ai lam hta mawdaw lam ntsa de pru hkawm ai lam, mai byin ai made sadi koi yen na lam, n pru hkawm n mai mabyin nga ai rai yang, shiga hpe atsawm madat sagawn maram nna hkawm sa na lam, hpyen ni hte ni kahtep ai shara hkawm sa lam, gasat gala byin ai shara hpe koi na lam, hpyen wa a matsing kata masha shang lawm ai lam, arung arai hku nna shang lawm ai lam n nga hkra, koi yen shajang na matu sadi jaw ndau ai lam mung nga ai re. Tabak Gara Jabu mare mayan hta hpyen shamu shamawt du nga ai Myen hpyen gumshem dap ni Jabu mare kaw na mare masha marai masum hpe rim woi mut ai lam na chye lu ai. Rim hkrum ai mare masha ni gaw Waimaw, Maina RC camp hte Maina KBC camp kaw hpyen koi yen nga ai ni rai nna, Jabu de wa du kawan let nga ai ten, rim hkrum ai lam re hpe na chye lu ai. Rim hkrum ai mare masha marai masum gaw, kawa la ni hkrai rai nna, ya ten du hkra, gara maga de rim woi mat ai lam n chye, matut mahkai n lu nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw, mawdaw lam npu, nam lam hku nna madung hpyen shamu shamawt hkawm ai lam nga ai rai nna, Julai shata 18 ya shani hta mung, Tabak mare masha marai manga hpe rim woi hkawm ai lam hpe galaw nga ai rai nna, Julai shata 19 ya shani daw hta bai dat ya ai lam nga ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam sa nga mu ga law.